Narayani swaha. Om Purbo Tribhuvan Madhupukam Kring Kring Bhubaneswari swaha. Om Purbo Sarvam Bhubaneswari swaha. Om Purbo Sarvam Tribhuvan Asre Narayani Namostute Saranagato Dinartho Poritranayan Parayani Sarvasarve Narayani Namostute. Sachandana Pushpa Pushpe Sapushpe Om Shanti, Om Shanti, Om Shanti. Nai da. Bono o abo purdi. Kisa sukurub gade. Tini hwnkhe Dol Purnima, maha, maha mani kwthar sal tini Radha Krishna dol rong rwlaimani, kaisa bai kaisa yaphalaimani din, haini ang tini mwtai kotorno bo ang khulumo. Tini oro bubagra phaimani hwnkhe hai. Tini bubagra oro phaikha, tini obo Dol Purnima, Dol Purnima hwnwi rong silaimani sal bono, bo chini hani bang, Tiprasani bang, tei chini ha, mane chini dophani bangwi, hani bangwi, hamkraini bangwi boro tini chini Santikali Jirania Debtapara o bo tini phai dorson wngwi bo mwtai rwjago. Omo boni bektigoto ya, boni chini Tripura hani bangwi, chini dophani bangwi, jotoni bangwi bo tini rok phaijak, Dol Purnima o bo puja khai phaijago. Tai bini sak sori hamya hamani abo rok. Boni sak sori hayano bo haino tini chwng boni mungwi bo tini joigyo khlai laikha, boni mungwi chwng puja rw laikha, boni mungwi chwng kwthar chati mwswng laikha, jate boni sak hamya tongmani no daiti daiti no hamwi bacha lang thung, tini daiti daiti no ham lang thung. Boni hammani loge loge bobo tini kaijakya kumar wng tongmani, bobo kaijak nukhung khlaijak lang thung. Tei khoroksa chwng bo haino boni poriborte tei haino chwng boni chwrai masa chwng nukya nang hwnwi bono tini kobo kobo laijak kha, bubagra ni nukhung khajadi hwnwi salaimani bo gosio tangni Lok Sabha nirbachon pore ang kaijak sini ang nukhung khainai, khaijaknai norok ano jotono ashirbad rwdi hwnwi bo tini salai. अपना तरफ से ये अभी तो कुछ अनाउंस नहीं कर सकता, लेकिन ये आश्रम में हम अमरपुर में भी जा रहे हैं, यहाँ में भी जा रहे हैं। तो यहाँ में आप लोगों का एक अच्छा सा अगर यहाँ में बच्चा, यहाँ में एजुकेशन 200 bosor to. 200 students है? हाँ, हाँ, कितना मिल रहा है? 7 मिल रहा है। यहाँ में क्या पढ़ाते हैं? बांग्ला, इंग्लिश। बांग्ला, इंग्लिश। अरे, हिंदी भी सीख। ठीक है। कहाँ है क्लास? किसी का स्टूडेंट कहाँ है? हाँ? स्कूल इधर है। हम हॉस्टल भी है? और टोटल कितना स्टूडेंट है? 200? 207।